Hej, witajcie! Nie wiem, czy przypominacie sobie komentarz pod moim ostatnim filmem Tomka. Zobaczcie. No i powiem ci, Tomku, wywróżyłeś. Stało się. Widać? Ups, co tu? Cóż tu się stało? Co to się stało? Co się stało? Tak więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak właśnie zdemontować takie oto szkiełko. Widzisz, Tomek, wywróżyłeś ten odcinek. Moi drodzy, zanim przejdziemy do clou sprawy, a mianowicie do zdjęcia naszego nieszczęsnego, uszkodzonego szkiełka, chcę wam powiedzieć parę słów, jak do tego doszło, no bo przecież jesteście chyba mega ciekawi, prawda? A mianowicie tak. Pracowałem na działce, no, w normalnych pracach. No, ja nie jestem tego typu zwolennikiem, żeby nosić zegarek. No, po prostu chcę oszczędzać. No nie jest tego, żeby tak go upaplać, ubłocić czy coś w tym stylu, nie. Ale ja chciałem tak naprawdę po prostu przenosić deski, no, że tak powiem. A nie chciałem go drasnąć, no bo wiecie, nowy zegarek, no to szkoda, prawda? No to więc co dalej? No jak to, moi drodzy, co dalej? Wziąłem, go ściągnąłem z ręki. Ale że wokół błoto, ziemia, gdzie go tu położyć? Na ziemię? Nie, jeszcze go nadepnę, czy coś w tym stylu, prawda? Więc co dalej? Moi drodzy, postanowiłem taki pomysł na zaraz, do kieszeni go włóż. No dobra, włożyłem go do kieszeni do spodni i co? No i nic. No i wykonuję swoje czynności. Przenoszę te drzewo, przenoszę te drzewo, przenoszę te drzewo. Co dalej? Skończyłem pracę. Wyciągam zegarek, no bo trzeba już, pora na zegarek. Umyłem oczywiście rączki, były czyściutkie. Wyjmuję go z kieszeni, a tu pac! Boże, coś tu się stało. Dlaczego tak się stało? Dlaczego szkło hartowane odeszło od wyświetlacza w kieszeni? Dlaczego? To już jest pytanie także do Was. Jeśli pomyślicie, dajcie znać w komentarzach, jak do tego mogło dojść, ale moim zdaniem doszło do tego w taki sposób, że zegarek był uciskany w kieszeni nierównomiernie na wyświetlaczu. Na przykład jak kucałem, jak coś podnosiłem. Oczywiście ja nigdy nie dotknąłem tego zegarka w kieszeni, nawet nie przycisnąłem go, nie przycisnąłem go, nie dotknąłem go, nie uderzyłem nim. To mówię od razu, z czystym sumieniem. Po prostu musiałem podczas kucania, ten materiał naprężył się i musiał nierówno oddziaływać na wyświetlacz. Po prostu te naprężenie spowodowało, że w jednym miejscu przechylił się, bo wiadomo, szkiełko hartowane jest trochę grubsze, więc te szkiełko się delikatnie odchyliło, wpuściło powietrze, no i po prostu się odwarstwiło. W taki oto ciekawy sposób. Oczywiście chciałem to przykleić, przyciskałem to w różne, przeróżne sposoby, ale no niestety to jest niemożliwe. Szkiełko jest do wymiany i właśnie za chwilę wymienimy te szkiełko. Pokażę Wam, jak się to robi, a więc do dzieła. Jak zegarek wygląda, zobaczcie sami. Zwróćcie uwagę. Ewidentnie podeszło powietrze pod nasze szkiełko ochronne, że tak powiem. O, widzę nawet na tym szkiełku, tu widzicie? Tutaj na dole taką małą ryskę, tak jakby. No, czyli jednak te szkiełko, tu też mamy jakąś taką ryseczkę, czyli jednak te szkiełko warto zakładać i coś nam, tak to mówią, daje. To tak to mniej więcej wygląda. Niby tego nie widać pod pewnym kątem, ale no niestety psuje to wizualnie mocno wygląd naszego zegarka. Za chwilę je wspólnie zmienimy. Może też ono nie jest zarówno przyklejone, no ale wiecie, to też nie jest takie proste tak fajnie przykleić idealnie. To nie jest taka łatwa sprawa, ale zaraz je wspólnie wymienimy. No to zapraszam do pokoju.
No moi drodzy, a więc jesteśmy już w pokoju. Może się też czasem zastanawialiście, dlaczego na moich filmach te zegarki leżą na takich materiałach. O, na przykład tu akurat w tym przypadku to akurat taki kawałek materiału mi się znalazł. Ponieważ, moi drodzy, ja nie wyobrażam sobie tego, że zegarmistrz, bo są tacy zegarmistrzowie niestety, właśnie niestety, którzy na gołym blacie biurka katują nasze zegarki po szkłach w taki oto sposób, tak, rozpinając teleskopy, rozkręcając nasze dekielki, jak również po prostu majstrując w samych mechanizmach. Oczywiście silnie nasz zegarek pukając, ocierając, przemieszczając. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego. Nóż mi się dosłownie w kieszeni otwiera, jeśli widzę takiego zegarmistrza, który tak właśnie postępuje z zegarkami. Należy dbać o zegarki, szczególnie jeżeli to jest cudza własność, ponieważ zegarmistrz winien nam naprawiać zegarki, a nie psuć, prawda? No ale to już jest temat na osobny odcinek. Moi drodzy, dobrze. Co mi będzie potrzebne? Po prostu szpilka. No i oczywiście szkiełko. No ja mam akurat podpisane Garmin 7X Solar, dlatego że mam tych szkiełek, że tak powiem, trochę więcej. Zaopatrzyłem się w te szkiełka. Mam tutaj coś takiego. To oczywiście jest w zestawie do czyszczenia, ale mamy do czyszczenia również chusteczki. No jak i mamy samo szkiełko. Szkiełko wygląda tak. Ono jest po jednej stronie przyklejalne, a po drugiej stronie po prostu jest, że tak powiem, nie ma tej powłoki zabezpieczającej, co też jest dużym minusem, dlatego że no o ile jest nowe, to fajnie, ale nieraz jak ktoś wysyła komuś, czy sprzedaje przez jakiś portal sprzedaży oczywiście, szkiełko, wrzuci to w kopertę, ta strona się mega zrysuje, a druga strona, no dobrze, będzie czysta, przyklejemy czysta i co z tego, jak mamy od razu zrysowane szkiełko? Coś tu chyba jest nie tak, prawda? No ale wiecie, jak to w życiu bywa. No dobra, ruszamy z tematem. A teraz tak, w zasadzie mógłbym podwadzić te szkiełko, zwróćcie uwagę, z tej strony, ponieważ ono już odeszło. Byłoby to bardzo łatwe, prawda? Nie, ale ja podwadzę je z drugiej strony, żeby Wam pokazać, że jest to również możliwe. Wiele osób pytało, jak te szkiełko ściągnąć. No właśnie w taki oto sposób. Mamy szpileczkę. Pamiętajcie, że te szkiełko nigdy nie jest tak docięte, żeby na 100%, po prostu na 100%, moi drodzy, dochodziło. Zawsze będzie jakaś mikrodziurka. Oczywiście musimy bardzo mocno uważać, żeby nie zarysować wyświetlacza. No ale myślę, że tyle to chyba potrafimy. Prawda? Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Widzicie? Teraz się nie patrzę w kamerkę, tylko się patrzę w to, co ja robię, moi drodzy. Widzicie, co się dzieje? To nie jest takie wcale łatwe to odkleić. Trzeba mega uważać, żeby nie uszkodzić. Proszę bardzo. Poszło? Można? Żeby nam z powrotem nie wpadło, to może tu sobie przytrzymam palcem. Tu sobie delikatnie wezmę w górę. Widzicie? Tak wygląda odklejenie takiego szkiełka. Z folią jest jeszcze łatwiej, ale powiem Wam szczerze, że nie polecam folii. Na folii są bąble, dziadostwa różne, przeróżne kurze, pyłki itd., itd. Nie polecam. Zwróćcie uwagę, szkiełko jest praktycznie czyste, tak? Praktycznie. No ale niestety już jest delikatnie odkształcone i nie będzie miało ono żadnego rezultatu w przypadku naszego montażu. No dobra, oczywiście mamy teraz te chusteczki, jedynkę, dwójkę, no to nie omieszkam ich użyć.
Tylko się tak zastanawiam, gdzie ja mam nożyczki, żeby otworzyć, bo to jest tak zapakowane, że ma taką folię od środka, wiecie, celem, żeby to nie wysychało. Poczekajcie chwilkę. Mam nożyczki. Bez przerywania nagrania. Bo to jest, wiecie co, to jest specjalnie tak, to opakowanie, żeby nam ściereczka nie wyschła. A jedynka, no to będzie wiadomo, że będzie mokra, dwójka będzie sucha. Chciałem, żebyście zwrócili również uwagę na kontrast tego zegarka bez szkiełka. Ani bez folii. Po prostu bez zabezpieczenia ten kontrast jest o wiele większy. Oczywiście nie będzie on mocno mniejszy, znacząco mocno mniejszy, ale jednak delikatnie mniejszy będzie. I musimy to też brać pod uwagę, decydując się na montaż szkiełka, czy też folii. Docieramy na sucho teraz dwójeczką. Już nie będę używał tych plastrów, no to mam na myśli, moi drodzy, takie plastry. Nie będę tego używał, dlatego że mi się wydaje, że to nie ma sensu. Pozwólcie, że ja teraz się przyjrzę na spokojnie, czy nie ma kurzu, pyłków. Nie ma. Dobrze, teraz zdejmę warstwę. Ściąga się w tą stronę, czyli będziemy, zwróćcie uwagę, w tą stronę, czyli będziemy w tą stronę przyklejać. Pamiętajmy o tym, żebyśmy nie zrobili odwrotnie, bo będą, że tak powiem, małe problemy potem. Jak zrobimy odcisk palca po tamtej stronie, to już będzie naprawdę kłopot. Może pozwólcie, że ja po prostu założę te szkiełko, tylko pozwólcie, że ja zerknę przy świetle dziennym. Trzeba poprawić. No już jestem, przepraszam, że nie mogłem tego zrobić przy kamerze, ale to jest rzecz bardzo precyzyjna. A chciałem, żeby mi idealnie te szkiełko doszło, żeby nie było tu dużych szczelin, że tu jest duża szczelina, a tu jest mała, ale po prostu przyłożyłem te szkiełko i zobaczcie, jaki jest efekt. No, poczekajcie, jeszcze to wytrę, bo wiecie, jak na razie to troszkę mam tłuste palce. Po prostu je tylko delikatnie przyłożyłem, ono się samo rozjechało. Ten klej, który był po drugiej stronie szkiełka, po prostu się rozłożył równomiernie, niewidocznie po naszym wyświetlaczu pod spodem i jest ok. Oczywiście jeszcze wytrę na sucho i ocenimy to sami, jak to nam wyszło. Kontrast, może teraz to on się nam zaświecił w związku z tym, że mamy godzinę 20 po 20. Jak to wygląda? Ocencie sami. Moim zdaniem jest petarda, bomba. Nie ma żadnych problemów, uszczerbków. Ja bym się do niczego tutaj nie doczepił, że tak powiem. To tak wygląda, moi drodzy, wymiana szkła hartowanego. Aczkolwiek chciałem Wam pokazać właśnie, jak się te szkło hartowane ściąga. Po prostu ostra, cienka, mała szpileczka, troszeczkę wprawy i wszystko się uda zrobić, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, że wszystko da się zrobić. Do wszystkiego potrzebne jest trochę wprawy, a ja będę się cieszył z nowego, fajnego szkiełka. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Zainteresowanych zapraszam na kolejne filmy. A kto jest tu nowy, może dać subskrypcję albo łapkę w górę. Będę mega szczęśliwy. Będzie to dla mnie bardzo, bardzo dużym takim kopem do tego, aby tworzyć dla Was kolejne materiały z zegarkami. Także pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!